Pozdrav dečki, s ova se Civijatom na 13 i danas snimame Let's Play na New City. Pa ajde da započnemo, ideme on. Казват, moramo znači сега ще ме помощ репорт случайно, ако трябва имат някои нови гейммастери, като ще гледате. Опа! Ето и до репутация, айде срейка. Море. Читаш. Абе, пета. Сега се да видим. Що са? Кой повара? Овой. Повели. Тъпаме до мекара ми крав. Айде от тъпнина. Так, да тъпнаме. Бидейте им крашнало. Енді малце. Няма връзка. Да видим бивши шасака. Пойли. Значи дечки, вака се те поработиме малце. Като ми глада ми се бубна в вода. Найде да му тъпнеме. Деткарчета. Деткарчета 9. Добро. Ой, яка шината. Ono, abе. Dobro, sredeno se to. Plata stigna, report. Što je ovo kod dama? Ajde me to svaka ovoj. Znači, ajde i pozdravim svite što se ovdje. Pablo, Anabela, Jason, William i Anne, svite što se tuka Indijel. Topa me. Ne smijem topa. Istarljao si ovdje na lepa način. Ne smijem. Znači vaka, do džavi je bilo itno, ne bilo itno. Ne smijem da topam igrači na 3. level. Prašuva malo nabaj, kaj kaže Viksa za to. Забравих, да. Изключам саунд.
nešto taka. Zabit potivko. Kapa, dobro. Ovdje 180, eto Derrick Rose, pozdrav i doneva, сега един гейм. Да видим що се случва тука. Мислам забрането да се паркират колите върху банди така рече Paul Henderson, новия петка, па не знам ти каже дали овие ќе да па казна. Оп. Так. Тоа е како можам. Кенди много се нервира, како што можете видите. Помош, прашање кој пише помош итно. Иде ја од 30 минути. Много сум брз. Evo pa vozim na Pablo. Eto така. Evo i много замара od pređe. Zašto go kažem? Dobro, evo ne трябваше казна. Ама Paul Henderson един гейм, ево, поздрав до него. Ovo je Anabela. Pozdrav do neže. Se šepkat ovdje. Много работат. Što možete vidite.
Добре, рол средно. Ето, да, стига добре. Ключовата помощ много ично тъпа си, не знам защо там е. Отбива ръб. Да видим ли дъмата, ей къй. Добре, издадата и наколко. Набила. Друго, що да ви кажем, не знам. Гъма има много работа. Заказнува, опа, не мало, сега 20. Само... Та сметат. Ще видим да не види, не е види. Сметаш. Пред возила е паркиран. Така да смета. Како и да е. Нека места. Лесен кул. Нека следи Павло тъй. Оп. Ето, казваме сега пак номера по-важния Павло. А Юй прави номера по-важния. От и крат, явно сечи. Спинарон не. Ама, ще следиме пак да видиме. Даже бандери. Крашит. А може да дъма той. Ето, но надо по-важно направить. Полево. Добре.
AFKP ropo nije pite, a tako dobro. Au. Спрашваме сега дали вземал тройка или беше тройка, нали такнала ич. Претедно не да лъжа. Зато не. Ай съм среća. Значи вземал и тъй. Със среća нека му е. Ali ovaj damat ga plus sve pošao. Pa što prije what? Значи препада област. Оп, дамат некой. Рекон 172. Еле дамат га плюсха. Drugo, ček, malo vidim on rapovožnja, joj. Eto, Jack Sniper, pozdrav i da nema. Prison. To. 19. Ček, da vidim. Da li će dama ovaj G plus H, sakam da vidim. Opa, dama. Kako še gledam. Disko. Dama, kako se može i to vidjeti. Zašto dama zve, zašto? Dama. G plus H. Set H plus 82. Prison 194 za učesnik. Така. Neka ležati je dah сега. Francusko level up. Може някъде да ми помогне.
Znači, nemam što da vi kažem drugo. Za ovo video dosta je, kad se vidi me u naredno video. Ne zaboravite like, share, subscribe. Se gledamo naredno to video. Pozdrav!